Helo, be di enw chdi? Matthew McGee. Matthew, a pa ysgol ti? Ysgol Bydedyn. A blwyddyn? Wyth. Blwyddyn wyth. A wyt ti'n aelod o'r Urdd? Ydw. A ddech chdi blwyddyn dwi'n dafi? Ie. A cynradd? Ie. Da iawn chdi. Be ti'n licio o'r Urdd? Pam ti'n ymlodi bob blwyddyn? Oherwydd mae'n chwarae pethau i wneud, mae'n hwyl iawn i wneud, a mae'n chwaraeon i wneud, a mae'n twipiau i llefydd, mae'n hwyl iawn. So, sy'n fath o bethau wyt ti wedi'i wneud ta? Autumn Towers, efo'r chwaraeon, dwi wedi bod yn wneud o cwathlwns, o gael a gael a nofio. A pethau fel hynny fel. Cool. A os o'ch ti'n cael neu rhywbeth arall, be arall o'ch ti'n licio gan yr Urdd? Wel... Rhywbeth ti isio? Mae yna rhywbeth ydw, ti'n licio trio neu... Taith Patagonia. Ydw rhywbeth arall? Neu sy'n rhyw sgil newydd sy'ch licio dysgu, neu... Neu rhywbeth sy'ch licio neu fy ffrindiau chdi, rhywbeth wahanol sy'ch eisiau trio? Mwy o tripiau i'r octagon. Mwy o tripiau i'r octagon? K2. Cool, iawn. Oce? Gret, diolch yn fawr iawn.